Ma avastasin täiesti uue maailma, kui ma hakkasin kõrvadega elama. See on üks väga eriline seisund, millesse sa võid sattuda, kui sa oled täielikus vaikuses eemal maailma käradest ja müradest ja kui sa uitad metsas niimoodi. Meil räägitakse nii palju töö rabamisest ja edukusest ja sinu äri heaks ja kõik sinu heaks ikka. Tulebki nii välja, et sul ei jäända jaoks üldse aega. Sul peab olema enda jaoks aega.